ma arvan, et see teeks vastu vipi peale. Just nii. Aitäh, nagu see teeb vipi ruum. See on number üks, mida teada. For your own safety, you should wear this vest and this helmet. Roger. Lõpus on siis karujälg 4 juba ja on siis mõeldud SP Company reservi minevatele ajateenijatele. Nende lõpuharjutus nagu. Kui tavalisel reakoosseis või ajateenijatel jalaväest on kevatorm, siis meil on see karujälg sõjapolitseile mõeldud lõpus. Üldiselt läks paremini kui ma arvasin. Läbi otsimine sujus. Alguses tekis väike ummik orienteerumisega, aga saime kohe jälile. Võtsime kinni kõikidest korrustest korraga ja tegime läbi otsimise ära. Ja võrreldes teiste harjutustega, kas laeva läbi otsimine on pigem kerge või raske? Pigem raskem. Tavaliselt oleme ikka harjunud hoonete läbi otsimise ja tubade läbi otsimise. Seal on kergem drill, et seal on aru saada, kust mida otsida. Kui sa ei tunne laeva, siis on pisut keerulisem. Suur põrane vii alla. No, püsiviku toob ikka igal pool sisse. See on ainult praktika, aga põhitõed, mis neil on õpetatud, nendega saavad hakkama. Ja lihtsalt, et kõvasti praktikat veel, et siis saab need nurgad ära silutud ja lihvitud. Aga üldkokkuvõttes said hakkama.